salelenglelengna i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on ninna Tuhan Jahowa, ianggo halak partigor i mangolu, binaen ni parsihohotna marhaporseaon. Alai anggo di halak parjahat, ndang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, sai lehon jala patubu ma di hami haporseaon na sintong, tambai ma haporseaonnami ganup ari, asa lam togu. Lehon ma di hami holong ni roha na so marpangansi, asa holong rohanami di Ho, dohot di dongannami jolma, lehon di hami panghirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mambaen lomo ni rohami. Sai oloi ma pangidoannami ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ingkon do Ho tamarita tu inganan na holong i, i ma holong nang hasintongan, dame na manongtong i, dame na manongtong i. Ahu na binsar dohot tiur on, nunga salpu na holongmi. Huaso ni Kristus Ho tongtong saleleng-lelengna i. Ingkon do denggan hamujian, pasangaphon Tuhanta i, na tung manaluhon na jahat, nang sijala porang i, nang sijala porang i. Ai na binsar dohot tiur on, nunga salpu na holongmi. Huaso ni Kristus Ho tongtong saleleng-lelengna i. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik palimahon sahat patik pasapuluon. Patik palimahon, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituon, unang ho mangalangkup. Patik paualuon, unang ho manangko. Patik pasiaon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Rap manginogogo ma hita sian Tuhanta Debata laho mangulahon na hombar tu patikni. Ale Tuhan Debata, sai pargogo ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus sipangolu hami, hami halak pardosa na dangolon, ro tu jolo di habangsa habadiaonmi, manopoti jala manganggukhon dosanami. Mansai jotjot huarsai hami Ho, marhitehite pikiran dohot hata, dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami. Nang dongannami, ndang doshon dirinami hubaen hami. Dibaen i tama do rimasanmu, jala uhumanmu hami tu hamatean, saleleng ni lelengna i. Alai mamaporus ma hami nuaeng tu asi ni roham na godang i, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami, paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongon ni roham, sipangolu hami, dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami halak na dangolon. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ai ndang adong imbar ni i, ai saluhut do pardosa, jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata, alai angka na gabe pintor, binaen ni basabasa marhitehite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusion na marhitehite Kristus Jesus i, na pinajongjong ni Debata bahen habangsa parasian, marhitehite haporseaon ni mudarna. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tung godang situtu ulaonmu antong, dipasahat Tuhanta tu ho. Ndang adong be tingki marnalemba tahe, ngolumi bahen tiruan tongtong. Sai patupa ma i ala ni Tuhan i, so mangkirim balosna tu ho. Debata do manida na niulana i, manang na adong parbue ni i. Alani boan ma sondang na tiur i, boan ma hata ni Tuhan i. Sai urupi na pogos na mardangol i, asa ro tu Jesus Tuhanta i. Sai patupa ma i ala ni Tuhan i, so mangkirim balosna tu ho. Debata do marnida na niulana i, manang na adong parbue ni i. Tabege ma hata ni Debata turpuk ni ari Minggu on, i ma sian Jakobus 2 ayat 14 sahat ro di ayat 17, tajaha ma mansingkat sorin. Aha ma gunana ale angka donganku, molo didok halak, di ibana do haporseaon, alai ndang adong di ibana pangulaon, tarbaen do haporseaon i paluahon ibana? Gabe adong na mandok sian tongatongamuna: Laho ma hamu mardamedame, las ma hamu, bosur ma hamu, alai ndang dilehon hamu tu nasida na ringkot di daging, aha ma gunana? I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama parguru sotodosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa. I ma na tinubuhan ni si Maria, na tinubuhan andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumompa Dohot di asa dosa, dohot di hata i na mandok, mulak manguruk sogot daging ni halak naung mate, dohot di anggo dosa. Amen. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Tingting di hita sadari on, nomor 1, na marminggu, Minggu paduahon dung Trinitatis, dohot topik marsihohot mangulahon hata ni Debata. Nomor 3, ibadah. Ibadah di gereja kita dilayankan tiga kali, pukul 7.30, pukul 10, dan pukul 16.30. Ibadah sekolah minggu pukul 7.30, jadi di jam yang sama ada ibadah sekolah minggu dan juga ibadah umum bahasa Indonesia. Kami menghimbau amang dan inang semua untuk dapat hadir di gereja dengan tepat waktu, tidak terlambat, minimal 15 menit sebelum ibadah dimulai, sehingga ibadah di gereja kita dapat dilaksanakan dengan hikmat dan tertib. Dan gereja pun mengucapkan terima kasih untuk kita semua yang sudah datang tidak terlambat, sehingga ibadah dapat berjalan dengan baik. Selanjutnya, berita anak lahir. Minggu, 11 Juni 2023 di Bandung, telah lahir seorang anak perempuan, anak kedua bagi keluarga Parasian Sihombing, Inang Friska boru Siahaan. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Pada saat ini, Inang Friska juga dalam pemulihan melahirkan dan bayi yang dilahirkan juga masih dalam perawatan di Rumah Sakit Borromeus. Kita doakan semoga anak ini dapat tetap kuat dan bertumbuh dengan baik dan juga iman kepada Tuhan kita. Selanjutnya, jemaat pindah. Mulai hari ini, 18 Juni 2023, telah pindah keanggotaan jemaat dari Gereja HKBP Bandung Reformanda, Sektor 10 Pajajaran, keluarga dosen Silalahi, Inang Theodora boru Sitohang bersama satu orang anak laki-laki, Salomo Edric Silalahi, beralamat di Jalan Melon Asih Dalam 176 Bandung, ke HKBP Sutoyo. Pada hari ini akan dilayankan sakramen baptisan kudus kepada tiga orang anak dari jemaat keluarga. Yang pertama yaitu keluarga Renaldi Pasaribu, Inang Tiovani boru Panjaitan dari sektor 7, 8, 12, yaitu Jeonoah Ratio Gioia Pasaribu. Yang kedua, anak ketiga, yaitu anak laki-laki dari keluarga Daniel Lumbantoruan, Inang Veranita boru Simatupang dari sektor 7, 8, 12 juga, bernama Galendra Sahatan Lumbantoruan. Yang ketiga yaitu anak perempuan, anak pertama dari keluarga Gustoni Aritonang, Inang Adriani boru Napitupulu dari sektor 7, 8, 12, bernama Joanna Dame boru Aritonang. Pada hari ini, setelah ibadah pukul 10 akan dilayankan kebaktian penghiburan untuk keluarga Amang Doktor Arthur Tobing, Inang boru Simangunsong di gereja. Setelah kebaktian ibadah pukul 10 ini, kita harapkan seluruh jemaat, khususnya sektor 3, 4, 5 Dago, untuk menghadiri ibadah penghiburan tersebut. Selanjutnya untuk katekisasi sidi, jadwal untuk tanggal 24 dan tanggal 25 akan dilaksanakan retreat bagi pelajar sidi, dan juga pada tanggal 2 Juli 2023 akan dilaksanakan naik sidi. Harap perhatian bagi pelajar sidi dan juga orang tua pelajar sidi. Berita Dewan Koinonia hari ini, untuk sekolah minggu akan diadakan sekolah minggu liburan yang dilaksanakan pada tanggal 8 sampai 9 Juli 2023, bertempat di Golden World Indonesia, Jalan Karyawani. Seluruh anak-anak sekolah minggu untuk bisa turut serta mengikutinya. Berita Dewan Koinonia, untuk khusus kebaktian pagi yang dilaksanakan setiap hari Sabtu pukul 7.30, khusus untuk tanggal 24 Juni 2023 dilaksanakan pukul 6 WIB. Partangiangan sektor minggu ini dilaksanakan Jumat 23 Juni 2023, sektor 6 Cipaganti dengan tuan rumah keluarga M. Nababan, Inang Sintua N. boru Sirait, bertempat di Haji Yasin 3 nomor 78. Untuk evaluasi program dan anggaran tahun 2023 kita akan laksanakan di pertengahan bulan Juli. Kami harapkan dewan dan seksi seluruhnya memberikan pertanggungjawaban, laporan pertanggungjawaban program dan anggaran periode semester 1, yaitu Januari sampai Juni 2023, diharapkan dapat diterima di gereja atau dapat di-email ke kantor gereja kita. Kami terima sampai tanggal 8 Juli 2023, harap menjadi perhatian bagi dewan, seksi, dan pengurus gereja. Nomor 15, acara paborhaton atau acara perpisahan pada hari Minggu depan, tanggal 25 Juni 2023, di tiga ibadah pukul 7.30, 10, dan 16.30 akan dilaksanakan acara pemberangkatan marhata partading dari Pendeta Pitu Sinaga, S.Th., saat ini Uluan Huria Persiapan HKBP Lembang, yang akan pindah tugas atau mutasi menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Karawang. Sebagai ucapan terima kasih atas pelayanan Pendeta Pitu Sinaga selama bertugas di Persiapan HKBP Lembang dan juga di gereja kita HKBP Bandung Reformanda, marilah kita memberikan tanda kasih setelah ibadah selesai. Registrasi gereja kita, pendataan ulang jemaat masih tetap berjalan, Amang dan Inang yang belum dapat melihat di warta jemaat kita, itu ada link yang bisa kita langsung isi, atau jika ingin secara manual dapat meminta kepada sintua sektor atau kantor gereja kita pada jam kantor. Selanjutnya, ucapan selamat ulang tahun. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dari tanggal 12 sampai 18 Juni 2023. Di dalam warta jemaat kita ada 21 orang jemaat kita yang berulang tahun, atau mungkin namanya tidak ada tercantum di sini, atau juga mungkin ada yang datang ibadah di tempat ini. Jikalau ada, kami mohon kesediaannya untuk bangkit berdiri untuk menerima hadiah firman Tuhan untuk yang berulang tahun. Silakan berdiri, apakah ada? Oh ya, Amang Sintua Sodin Simangunsong, selamat ulang tahun, Amang, kiri kanannya mungkin bisa beri selamat ya. Hadiah ulang tahun untuk yang berulang tahun tertulis dalam Filipi 1 ayat 3. Mauliate hudok tu Debatangku ganup huingot hamu. Selamat ulang tahun. Ya, Inang Tria juga, selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Silakan. Berita keuangan, dalam minggu ini gereja kita menerima sebesar Rp19.487.000 yang diberikan untuk huria, Rp7.914.350.000, untuk kantor pusat atau sentralisasi Rp10.442.850, untuk pembangunan Rp1.129.800. Di sini ada penerimaan janji iman per 16 Juni 2023. Di sini kita bisa lihat ada delapan sektor atau satu simpatisan sebesar Rp115.780.008. Kiranya Tuhan memberkati kita dengan semua persembahan yang sudah kita terima, biarlah itu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan sorga, segala puji, syukur, dan hormat kami, kami naikkan kepada-Mu ya Tuhan. Terima kasih untuk siang hari ini. Kami boleh ada di tempat ini ya Tuhan, untuk memuji, memuliakan nama Tuhan, menerima undangan Tuhan untuk datang di hadirat-Mu yang kudus. Terima kasih Tuhan, karena kami diperkenankan Tuhan datang ke rumah-Mu ini ya Tuhan. Biarlah kami membawa seluruh sukacita kami dan juga diperbolehkan membawa seluruh pergumulan hidup kami ke rumah-Mu yang kudus ini Tuhan. Untuk kami boleh bersatu hati bersama seluruh saudara seiman kami di tempat ini memuji, memuliakan nama Tuhan. Terima kasih Tuhan, karena kami boleh berkenan memuji Engkau melalui pujian yang kami naikkan pada siang hari ini. Kami boleh menaikkan doa kami kepada Tuhan, menaikkan syukur kami, terima kasih kami dan hormat kami kepada-Mu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kesempatan yang indah ini. Kami boleh memuji, memuliakan nama-Mu bersama saudara-saudara kami semua di tempat ini. Terima kasih Tuhan. Pada saat ini Tuhan, kami menaikkan doa syafaat kami kepada Engkau. Kiranya Engkau berkenan mendengarkan doa kami ini ya Tuhan. Kami berdoa untuk bangsa dan negara Indonesia ini ya Tuhan. Bangsa yang Engkau berikan bagi kami, di mana kami dapat boleh hidup ya Tuhan, bekerja, belajar, berdoa, bersosialisasi dengan saudara-saudara kami, dan segala yang boleh kami lakukan di negara ini. Terima kasih Tuhan, Kau memberikan kesejahteraan bagi bangsa kami, Kau memberikan keamanan bagi bangsa kami, Kau memberikan kesejahteraan dan kecukupan bagi kami hidup di negara ini. Terima kasih Tuhan. Kami berdoa untuk seluruh pemimpin yang boleh Tuhan hadirkan di negara kami, Bapak Presiden dan juga seluruh pembantunya ya Tuhan, menteri-menteri dan juga lembaga-lembaga tinggi negara yang Engkau tunjuk menjadi pengambil keputusan dan juga pengambil keputusan untuk mensejahterakan seluruh bangsa dan rakyat Indonesia ini ya Tuhan. Terima kasih untuk berkat yang boleh Tuhan berikan bagi negara ini ya Tuhan. Tuhan yang jagai negara kami ini Tuhan dengan kasih-Mu, dengan berkat-Mu. Begitu juga ya Tuhan untuk gereja-gereja yang ada di seluruh dunia ini ya Tuhan dan juga di Indonesia. Tuhan bukakan dan juga berikan jalan bagi teman-teman kami yang belum boleh beribadah di rumah ibadah karena belum ada tempat ibadah yang tetap ataupun karena ada gangguan-gangguan dari sekitar ataupun yang lainnya Tuhan. Kami mohon Tuhan membelas kasihan, memberikan jalan agar mereka pun dapat beribadah seperti kami juga Tuhan beribadah di tempat ini. Terima kasih untuk berkat Tuhan bagi tempat ibadah yang boleh Tuhan Yesus berikan bagi kami semua. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk gereja-Mu HKBP Bandung Reformanda ya Tuhan. Kami berdoa untuk Pendeta Burhan Sianturi, Van Dalen Gultom, dan juga Amang Pitus Sinaga, dan juga seluruh majelis parhalado sintua ya Tuhan, dan juga jemaat-jemaat Tuhan. Berkati kami semua ya Tuhan, agar dapat hidup dengan baik, dengan melakukan kebenaran firman Tuhan, dan juga melaksanakan setiap program yang boleh ada di gereja-Mu ini Tuhan, dengan baik, dengan takut akan Tuhan. Biarlah Tuhan yang membimbing kami semua ya Tuhan, dapat melaksanakan program-program yang ada Tuhan, dan semua itu kami kembalikan hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Kami berdoa Tuhan untuk seluruh jemaat yang berulang tahun, yang berulang tahun pernikahan, ataupun sukacita-sukacita yang boleh kami terima berupa kesehatan, keuangan, dan apapun ya Tuhan, kami mensyukurinya Tuhan. Terima kasih untuk berkat yang boleh kami terima daripada Tuhan. Pada saat ini kami pun juga berdoa Tuhan untuk kami semua yang masih bergumul dalam kehidupan ini ya Tuhan. Biarlah seluruh pergumulan hidup kami, kami mau serahkan ke dalam tangan Tuhan. Kami berdoa buat adik-adik kami yang sekolah, yang sudah menyelesaikan ujiannya dan juga naik kelas. Tuhan berkati juga untuk adik-adik kami yang naik tingkat ke tingkat selanjutnya, SD, SMP, SMA, dan perguruan tinggi. Tuhan berkati. Saat ini juga sedang menunggu hasil Tuhan tanggal 20 Juni ini ya Tuhan. Tuhan yang memberikan jalan yang terbaik bagi adik-adik kami, baik masuk perguruan tinggi negeri ataupun swasta. Masa depan mereka ada dalam tangan Tuhan. Biarlah mereka tetap semangat Tuhan untuk mencapai cita-citanya, karena Tuhan senantiasa hadir di tengah-tengah mereka. Kami juga berdoa Tuhan untuk jemaat kami yang masih dalam keadaan sakit, baik pemulihan di rumah maupun di rumah sakit ya Tuhan. Kami berdoa bagi yang kami kasihi, Amang A.K. Panjaitan, Amang S.R. Sibarani, Sampurna Sirait, Inang Pinayungan boru Hutapea, Amang Hutajulu, Inang Sihombing boru Pasaribu, Inang Simanjuntak boru Hasibuan, Inang Sinaga boru Tamba, Inang Sitorus boru Tambun, Inang Hutauruk boru Tobing, Inang Sihombing boru Simanjuntak, Amang Simbolon, Inang Tampubolon boru Samosir, Amang Pakpahan, Inang Sintua Pakpahan boru Tampubolon, Amang Manulang, Inang Friska Sihombing boru Siahaan, Amang Manurung boru Silaen, Amang Sintua K.M. Panggabean, Inang Situmorang boru Pakpahan, Amang Togatorop, Inang Hutabarat boru Siregar, Amang T.P. Sirait, dan juga mungkin jemaat yang tidak disebutkan dalam warta jemaat ini. Kami memohon belas kasihan Tuhan untuk kesembuhan seluruh jemaat kami, ya Tuhan. Berkati yang merawatnya dan juga yang sakit, agar senantiasa berpengharapan di dalam Tuhan dan mengandalkan Tuhan dalam setiap keadaan. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk jemaat Tuhan yang masih bergumul untuk mencari pekerjaan, teman hidup, maupun memperoleh keturunan. Ke dalam tangan Tuhan seluruh pergumulan itu kami bawa dan kami serahkan dengan satu keyakinan bahwa Tuhan akan memberikan segala yang terbaik dalam kehidupan kami seturut dengan rencana Tuhan. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk pengadaan program fasilitas ruangan basement lantai di bawah dan juga lantai 2. Tuhan berkati setiap program-program dari gereja-Mu, ya Tuhan, secara khusus oleh Badan Pembangunan Gereja, agar dapat didirikan dengan baik dan fasilitas itu dapat kami gunakan untuk memuji, memuliakan nama Tuhan dan melaksanakan setiap program dengan baik dan lebih bersemangat lagi. Terima kasih, Tuhan. Kami juga tidak lupa berdoa untuk gereja persiapan HKBP Lembang dan juga HKBP Sumedang, ya Tuhan. Masih bergumul kami, Tuhan, untuk mendapatkan rumah ibadah. Tuhan, Engkau Maha Tahu dan Engkau menolong kami semua, ya Tuhan. Persiapkanlah, ya Tuhan, pimpinan jemaat di sana dan juga parhalado serta jemaat untuk bersatu padu memohon kepada Tuhan, dan juga Tuhan berkati setiap daya dan upaya yang dilakukan untuk segera dapat terwujud ada tempat ibadah di Lembang dan Sumedang. Terima kasih, Tuhan, inilah doa kami yang kami naikkan hanya di dalam satu nama, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus. Amen. Syalom. Hata ni Debata di Minggu paduahon dung Trinitatis, i ma sian buku 2 Musa, bindu 19, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 8. Hujahahon ma di hita, on ma didok disi. Patolu bulanhon dung ruar halak Israel sian tano Misir, di ari na sasada i, sahat ma nasida tu halongonan Sinai. Ai borhat do nasida sian Rapidim, gabe sahat nasida tu halongonan Sinai, laos marsaro nasida di halongonan i. Disi do marsaro Israel tondong ni dolok i. Dung i nangkok ma si Musa tumopot Debata, jadi dijouhon Jahowa ma tu ibana sian dolok i, ninna ma: Songon on ma paboaonmu tu halak Israel. Nunga diida hamu na hubahen i tu halak Misir, na huboan i hamu hira di atas ni habong ni pidong rajawali, pasahat hamu tu Ahu. On pe, molo ditangihon hamu soarangku, jala diradoti hamu padan na hubahen i, jadi hasianku ma hamu sian nasa bangso, ai gok di Ahu do liat portibi on. Manjadi harajaon malim-malim ma hamu di Ahu, jala bangso na badia, i ma angka hata sidohononmu tu halak Israel. Jadi ro ma si Musa, dijou ma angka sintua ni bangso i, jala diaturhon tu nasida sude angka hata ondeng, angka na tinonahon ni Jahowa tu ibana. Jadi sahata ma sandok bangso i mangalusi, angka didok nasida ma: Saluhut na pinaboa ni Jahowa bahenonnami ma. Jadi mulak ma si Musa mamboan angka hata ni bangso i tu Jahowa. I do sahat ni turpuk i. Hamu angka donganku sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus, 3 bulan dung borhat nasida sian Misir, sian tano parhatobanon i. Sahat ma nasida di halongonan Sinai. Alana didok Debata hian tu si Musa. Tingki marmahan si Musa, diida si Musa Debata di dolok i. Di na mulak ahu sogot sian Misir, pajumpang pe hita muse di inganan on. 430 taon ma nasida gabe hatoban. Selama 430 tahun mereka menjadi hamba di Mesir. Maka tiba saatnya Musa memimpin mereka keluar dari Mesir. 3 bulan mardalan. Nang pe annon ujungna nasida ingkon pola 40 taon mardalan. Start pertama 3 bulan mereka telah sampai di Gunung Sinai. Disi ma nasida Debata ro manjumpangi nasida sian dolok i. Sahira sahalak oroan, doli-doli, ro Debata manopot bangso i. Patandahon dirina, mangkatai dohot nasida, paboa Debata do na mamboan nasida haruar sian Mesir. Saudaraku yang terkasih dalam Kristus Yesus, apa pun alasannya, apa pun alasannya, tidak mungkin umat Israel keluar dari Mesir kalau dengan kekuatan mereka. Saya katakan tadi, mereka telah dijajah, diperhamba selama 430 tahun. Bagaimana mungkin mereka bisa menang berperang? Ai didok Debata tu nasida, nunga tangkas diboto hamu na hubahen i tu halak Mesir. Diulang kembali. Diboto hamu do na masa i. Kita tahu bagaimana Tuhan menyelamatkan mereka dengan 10 tulah. Na so mungkin boi dibaen portibi on. Holan Debata do na boi mambaen i. Bahkan tulah terakhir yang paling parah, ketika seluruh anak sulung bangsa Mesir meninggal dunia. Ndang jumpangta i. Paduahon, ibereng hamu do tangkas bagaimana Aku membawa kamu seperti seekor burung rajawali. Molo tasigati Bibelta i, godang tudosan ni burung rajawali disi. Dia menggambarkan kekuasaan, dia menggambarkan ketangkasan, dia menggambarkan kekuatan. Itulah burung rajawali. Molo tajaha Poda manang Amsal 23 ayat 5. Bahkan pada kitab lain, kitab Mazmur 103 ayat 5. Asa mulak poso ho songon pidong rajawali. Artinya apa? Menggambarkan umur yang panjang akan diberikan oleh Tuhan kepada mereka. Molo tajaha muse Ulangan pasal 23, ayat 11 sahat tu 12, dipataridahon bahwa burung rajawali ketika dia terbang, maka anak-anaknya selalu dibawanya. Anak-anaknya tidak pernah jatuh. Dia pelihara anak-anaknya sehingga anak-anaknya mendapat tempat kenyamanan. Songon i ma ahu mamboan hamu. Tuhan melukiskan suatu metafora yang sungguh luar biasa, bagaimana Dia hadir sebagai burung rajawali menuntun, membawa umatnya keluar dari Mesir. Bukan karena kekuatan mereka. Alai ala ni Tuhan i do saluhutna i. Itulah sejarahmu. Songon i ma Tuhan i patandahon dirina tu nasida, songon sahalak dolidoli hudok nangkin na manopot oroanna. Begitulah aku mencintaimu. Begitulah aku menyayangimu. Kamu tidak akan kubiarkan tersandung. Aku mengasihimu, aku mencintaimu. Didok Tuhan i tu bangso i. Huria ni Tuhanta na di bagasan Kristus Jesus. I ma nuaeng tabereng dison. Dung i pasahat Debata i, didok Debata ma tu nasida. Molo tabereng nangkin tangkas tajaha pa ayat 6 i dohot ayat 7. Ayat 5, on pe, tangihon hamu ma soarangku. Jala i do tema ni jamita sadari on, molo didok ibana mangaradoti huhut mangulahon hata ni Debata. On pe tangihon hamu ma soarangku, jala ramoti hamu padan na hubahen i, jala gabe hasianku ma hamu. Halak Batak do mandok, togu inna urat ni bulu, toguan urat ni padan. Togu nidok ni uhum, toguan nidok ni padan. Dengke ni sabulan sai tu tonggina tu tabona. Manang na ise so sepadan sai tu ripurna tu magona. Marpadan ma halak i nuaeng tu Debata. I ma padanna i. Padanna aha? Molo diulahon hamuna i, gabe hasianku ma hamu. Jika kamu melakukan itu semuanya, melakukan perintahku, melakukan firmanku, maka engkau menjadi kesayanganku. Gabe hasianku ma hamu. Ganup jabu adong do hasianna. Gabe hasianku ma hamu. Ama adong do hasianna di jabu. Ina adong do hasianna. Ama tontu hasianna inanta i. Inanta i tontu hasianna amanta i. Unang marbalik. Adong do hubereng sahalak ama, donganku do on. Piga hali inanta on mambaen Facebook, ndang hea on mambaen like. Alai molo inanta ni halak mambaen Facebook, like sian ibana torus. Nga sipingkiran i ningku. Adong do songon i hita? Ndang adong kan? Adong do songon i huboto. Ia inantana mambaen manang songon dia pe posting inanta i, ndang hea on ibana mambaen like. Holan mamolus torus. Alai molo amanta ni halak an, inanta ni halak an, oh, na singkapan i, like, like. Berarti on hasian ni bayon na rohangku. Sadari on didok Tuhan i, gabe hasianku ma hamu. Engkau akan menjadi kekasihku. Manang molo ndang hea hita hasian ni natorasta na jolo, saonari didok Tuhan i, ho gabe hasianku saonari. Engkau akan menjadi kekasihku. Nga taboto i, molo didok hasian nga taboto i. Diistimewakan do i. Molo hasian di jabu, dia dikhususkan ini, diperhatikan ini. Apa milik orang tuanya menjadi milik anaknya. Aha nampuna ni Debata gabe parnampunanta ma i. Ai nunga gabe hasian ni Debata hita. Gabe hasian ni Debata hita di sandok ngolu on. I ma na parjolo. Na paduahon di ibana gabe bangso, gabe malim ma ho. Tangkas didok ibana di ayat 6 i, manjadi malim, manjadi harajaon malim-malim ma hamu. Kita ini diangkat menjadi imam. Ayah menjadi imam di tengah-tengah keluarga, molo didok imam hata, kita mempunyai hubungan khusus dengan dia. I do molo imam. Dia mampu menyampaikan doa-doa permohonan dan itu pasti didengarkan oleh Tuhan. Dia mampu memberikan persembahannya, pasti Tuhan menerimanya. Alai didok ibana 1 Petrus 2 ayat 9, Gabe harajaon malim-malim ma hamu. Gabe imam ma hita sude. Na patoluhon ibana, gabe bangso na badia ma hamu. Kamu akan menjadi bangsa yang kudus, yang spesialis. Na dikhususkan hita tu Debata. Gabe bangso parnampunan ni Debata hita. I do Kristen. I do tabaen HKBP, Huria Kristen Batak Protestan. Kristen Batak do hita. Ndang Batak Kristen. I pe menarik do bahasa sada tingki i. Nang pe nga tabaen di HKBP, Huria Kristen Batak, alai godang dope hita Batak Kristen. Sai umbalga do Batak i sian Kristen na i. Hape di ibana, gabe bangsongku ma hamu jala bangso na badia. Engkau akan menjadi bangsa, bangsa yang dikuduskan, bangso na pinapulik sian saluhut bangso, holan hamu do bangsongku. Dung dipasahat Debata sude padanna i, dipasahat si Musa ma i tu bangso i. Jala didok ibana nangkin di ayat 8 i, on ma alus nasida. Di ayat 8 tangkas didok, saluhut na pinaboa ni Jahowa bahenonnami ma i. Sude na nidok ni Debata bahenonnami ma i. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, setia melakukan firman Tuhan. I ma nuaeng tema ni Minggu paduahon dung Trinitatis. Coba tabereng jo nangkin, molo mulak hita mamereng epistel i. I ma epistel di nangkiningan i. Haporseaon i pe songon i do. Molo so adong parulaon, naung mate do i. Kita telah banyak mendengar firman Tuhan. Persoalannya, apakah kita telah melakukannya? Manang holan masuk sian on, haruar sian on. Lumayan, tinggal dope son. Masuk sian on, kaluar sian on, tanpa perbuatan. Kita mau diajak sekarang melakukan firman Tuhan. Molo tadok nangkin dengke ni sabulan saditonggina tu tabona, manang na sisose padan tu depurna tu magona, sadari on hita naeng marpadan tu Debata. Sama seperti bangsa Israel berjanji kepada Tuhan, mereka akan melakukan firman Tuhan, naeng songon i ma hita. Marpadan hita sadari on, ingkon mangulahon parsuruon ni Debata. Asa gabe bangso ni Debata hita. Asa gabe malim hita di tonga-tonga ni sandok ngolu on. Bahkan didok ibana muse asa gabe hasoloan, hasian ni Debata hita di tonga-tonga ni ngolu on. Gari hasian ni omak niba nga mansai arga. Gari hasian ni bapa hita i jabu nga mansai arga. Lambe aha ma molo gabe hasian ni Debata. Tunggu mempunyai nilai-nilai yang sungguh luar biasa. Sadari on dipatupa hurianta do pandidion na badia kepada orang tua yang membawa anaknya menerima baptisan kudus. Molo halak i nangkin patolu bulanhon sahat ma halak i tu Gunung Sinai. Di ari na sasada i, pada hari itu juga mereka berjanji kepada Tuhan akan melakukan perintah Tuhan. Hamu pe nuaeng na marpadan do di gareja on. Di ari na sasada on, ro hamu mamboan anakkonmuna laho manjalo pandidion na badia. Alkitab telah saya baca. Di Alkitab hanya dua kali Yesus marah. Coba dibaca Alkitab itu. Hanya dua kali Yesus marah. Pertama, ketika di gereja terjadi jual beli. Yesus marah. Nang pe didok ibana muruk na badia do i. Yesus marah. Mengapa kalian jadikan rumahku menjadi sarang penyamun? Itu yang pertama, jelas itu. Yang kedua, ketika Yesus berjalan, maka anak-anak kecil datang memegang jubah Yesus. Maka murid-murid marah, "Jangan pegang Yesus." Dung i muruk ma Jesus. "Unang orai hamu ro angka dakdanak i tu ahu. Di angka songon i do harajaon ni Debata." Hari ini saudara berjanji, sadari on hamu marpadan tu Debata, naeng pasahathon dakdanak i tu Debata, asa gabe anakkon ni Debata. Na marpadan do hamu. Padanmuna aha do? Boanonmuna dakdanak i tu gereja. Barang siapa orang tua yang mempunyai anak kecil, tidak membawa dia ke gereja, tidak membawa dia ke dalam kerajaan Allah, hati-hati, Tuhan marah sama kamu nanti. Unang holan tardidion diboan hamu tu gareja. Setiap hari kau bawa. So tung muruk Tuhan i tu hamu. Alani do tingki marguru hita hudok. Adong do di HKBP beda do. Dua kalimat di HKBP na sering tabege, mangkangkungi dohot palumehon. Bagas do i lapatanna i. Mangkangkungi sada lapatanna, bahasa Indonesia sada, menjamini. Huhangkungi on, hujamini. Jadi ndang holan tu na malua adong mangkangkungi. Na tardidi pe mangkangkungi do. Natoras mangkangkungi anakkonna laho manjalo pandidion na badia. Menjamini. Palumehon, boasa tadok torus bahasa Batak? Dipalumehon Debata do sada dakdanak baoa manang boru tu keluarga. Artina palumehon, bahasa Indonesia aha? Dipinjam. Dipinjamkan Tuhan anak itu bagi saudara berdua. Keluarga. Maka saudara menjamini anak itu menjadi anak Tuhan nanti. Tugas saudara adalah membawa dia kepada Tuhan, supaya dia semakin bertumbuh kepada Tuhan. Hari ini juga saudara berjanji, bahkan Tuhan akan memberikan yang terbaik. Maka saudara akan menjadi kesayangan Tuhan, saudara akan menjadi imam di tengah-tengah keluarga, bahkan saudara akan menjadi bangsa yang dikuduskan oleh Tuhan. Na tolu i ma naeng boanonta mulak annon sian on. Molo mulak hita, dadokkon ma, kesayangan ni Tuhan i do ahu. Marhite aha? Na mangulahon hatana i. Gabe malim do ahu di tonga-tonga ni bagashu, di tonga-tonga ni ulaonku. Baen aha? Marhite-hite na mangulahon hatana i. Na parpudi, bangso na dipapulik do ahu. Marhite-hite Kristus Jesus Tuhanta i. Kita telah diselamatkan dalam Kristus Jesus. Maka kita diajak hari ini, mari kita benar-benar menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho, o Debata Jahowa, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Di ari sadari on, marpadan ma hami tutu tu Ho. Paboa na marsihohot hami mangulahon hatam, jala ingkon hangoluhononnami i. Gabe anak hasoloanmu ma hami saluhutna. Gabe angka imammu ma hami. Songon i bangso na pinapulik tu Ho. Antong pargogoi ma hami Tuhan, asa marhite pangulahononnami di hatami, tandi hami sian saluhut bangso. Pasupasu hami, jala patau hami Tuhan, mangkangoluhon hatami, marhitehite Tondim, Tondi Porbadia. Di ari na sasada on, dipatupa huriam do pandidion na badia tu posoposo ni huriam on. Na marpadan do nuaeng natoras, paboa na satia nasida mangulahon hatam. Asa simbur magodang dakdanak na pinalumehonmi mangolu di bagasan Ho. Alani pargogoi ma angka natoras, jala lehon tu nasida hahipason. Pasupasuonmu nang na niula di tangan nasida. Asa marhite i Tuhan, adong pangkeon nasida, pagodanggodang anak na pinalumehonmi. Di ari na sasada on pe Tuhan, naeng patupaon ni huriam do annon, mangapuli tu ruas ni huriam na di bagasan habot ni roha. Amang Tobing dohot inang boru Simangonson. Asi roham o Debata Jahowa. Ho ma mangalehon gogo tu hami, laho pasahathon apulapulmi, asa tarapul ruas ni huriam na di bagasan habot ni roha. Sahat tu Ho ma saluhutna ruas ni huriam, di bagasan Kristus Jesus, hutangiangkon hami, molo tung mulak pe nasida annon. Ho ma pataruhon nasida, tu tonga ni bagasna be, marhahipason. Angka tondongnami na ro sian Sumatera, Ho ma nang mamasumasu nasida. Asa manang sadihari pe nasida mulak sian Bandung on, pataruhonmu nasida marhahipason. Asi roham, di bagasan Kristus Jesus, martangiang hami tu jolom. Amen. Tapasahat ma peleanta na dumenggan, marende ma hita. Hata ni Jahowa, sipadame jolma. Mangarade ma natoras ni dakdanak naeng pasahathon anakkonna manjalo pandidion na badia, marende ma hita. O Jesus naeng tardidi, do posoposo on, sai ro ma mangalihi, huhut manjalo on. Jongjong ma natoras. Diboan natorasna nasida be tuson, ai naeng pasahatonna tu Ho dakdanak on. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na ro do hami tu jolom mamboan angka dakdanak on. Sai asi ma roham, jalo ma nasida gabe anakkonmu, pasupasu, jala pargogoi ma nasida mangeahi hangoluan sogot, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata sipaingot tu hamu angka natoras. Hamu angka dongan na mamboan dakdanak sididion. Tangihon hamu ma jolo hata ni Tuhan Jesus, laho ma hamu tu liat portibi on ninna mandok angka siseanna. Podai hamu ma saluhut bangso, didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutonahon i tu hamu. Jala ingot ma, sai dongananku do hamu ganup ari rasirasa asa ro ajal ni hasiangan on. Manang ise na porsea dohot nididi dapotan hangoluan, alai na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma angka na mamboan dakdanakna tu Tuhan Jesus asa dijama. Alai dipinsang angka siseanna i ma na mamboan i. Jadi dung diida Tuhan Jesus i, sogo ma rohana, didok ma: Loas hamu ma angka dakdanak i ro tu Ahu, unang orai hamu nasida. Ai di angka sisongon i do harajaon ni Debata. Na tutu do na hudok on tu hamu, manang ise pe anggo so songon dakdanak ibana manjalo harajaon ni Debata, ndang bongot ibana tusi. Dung i dihaol ma angka dakdanak i, diampehon ma tanganna tu nasida, mamasumasu nasida. Antong, hatindangkon hamu ma jolo haporseaonta i, rap ma hamu mandok, mulai. Antong di jolo ni Debata dohot di jolo huria na pungu dison, alusi hamu ma hata na husungkun on tu hamu. Parjolo, dipangido hamu nuaeng didion angka dakdanak on tu bagasan ni na hinaporseaonmuna, alusi hamu ma. Alusna dipangido rohanami. Sada, dua, tolu. Tanda do ndang ro sude marguru on. Na huajari hamu tong lupa. Paduahon, konsentrasi, nggak saya ajarin lagi. Molo ndang diboto hamu ndang hudidi. Paduahon. Beha, na olo do hamu mamodai anakkonmuna on, asa diboto jala diihuthon nasida hata ni Debata, alusi hamu ma. Boto hamu do hape. Patoluhon. Na olo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Jesus Kristus, alusi hamu ma. Antong tapasahat ma nasida tu Debata marhitehite pandidion na badia, hundul ma hamu, ro ma tu jolo. Ale Joanna Damai Aritonang, hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Amin. Sai diramoti Debata ma ho di habobongotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amen. Genoa Raitio Dio Ia Pasaribu. Hudidimahon tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamagogotmon, tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ale Galendra Hasahatan Lumban Toruan, hudidimahon tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di hamagogotmon, tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, nunga hupasahat hami angka dakdanak on tu Ho, jala dijangkon Ho do nasida gabe anakkonmu marhitehite pandidion na badia i, asa masuk tu huria ni halak Kristen nasida di tano on, jala gabe panean di hangoluan na saleleng ni lelengna. Asi ma roham dohot di angka natoras ni dakdanak on, sai pargogoi jala ajari ma nasida manogunogu dakdanak on tu Ho, asa rap nasida taruli di angka arta ni harajaonmu. Amen. Marende ma hita, laos jongjong ma hita saluhutna. Sahat ma tu rohami, Jesus pangidoannami. Togu i tu surgo i, sai oloi ma sangkapnami. Nang goarna i, o Tuhan, baen tubuhku hangoluan. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na dilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi ro di pamatangku, asa dohot gogongki ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho, na saut sahatangku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Huria ni Tuhanta, mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala diparsaorhon ma damena tu tondim.